Awinsi wan man lei mi, mi ná o kondee a sma e feti fu sani ya. Mi e gwe. Piimisi, wan taa dei mi sa pasa a taa pasi ya, chef, kon gwe. Kiesje, optrekken. Problema wani poti mi toch. Luku ya, yu no kan toki a frow toch. Oké, ala toki a frow. De meeste mensen zonder mondkapje. Kijk maar, film het. Mi pikin dede, mi meisje dede. Bordo, san psa, a heri sani bruya. Kon puru a mondkap even. Luku no, a sani no bruya, ma wan pikin storing kon ini a sani. Omdat luku, a bedoeling fu unu, a no ben de so. En unu nanga den sma abi bun afspraak. Un taki un e go na pont, en via te un kmoto na pont, dan un e go na Sunny Point. Ma now vanaf Indira Gandhiweg, un bigin prati pakket gi den sma san ben de sei pasi. Sei a strati, yu sabi, un e prati go miti pont, en di un doro pont, en yu sabi taki un kon miti moro drukte dape. Ei, ei, wan opo a pont, wan drukte un kon. Ah, Gadu. Leki fa mi de dya, mi no kan creëer chaos fu tyari covid kon. Mi na yepi mi wani yepi, mi wani lever mi bijdrage. Un arki, un arki, un no meki bari, a sani no seri un e seri. Un kon kon un twee aan twee. Luku omeni wagi de, pakket lai. Ma efu un wani du so, un o poti mi a ini probleem, dan mi o rij gwe. Ei, un holi a orde no, un holi a orde no. Ala sma o feni pakket. En efu mi taki a sani eerlijk, mi no kan hori den sma, den broko wan fu den wagi. A laatste wagi san ben de nanga pakket, den man broko en, omeni sma go, bigi sma e fadon a gron, dati a no mi creëer. Afspraak meki taki, ala sma mus de nanga mondkap, en yu snapu sei a strati, en den e rij psa, un e langa a pakket di un e rij psa. Ma dati no feni presi, dan wat moet ik doen? Mi kmopo Sunny Point net, den sma ben wakti yu. Wel, luku no, Sunny Point moet ook begrijpen. Dus a fasi a sani go na pont, mi no kan go moro na Sunny Point. En yu si taki un tyari ala den sani kon poti baka na magazijn. Dan un o luku wan fasi fa a sani kan go. Un e si taki a kondre abi probleem, angri e kiri den sma. Den sma abi nyan fanowdu. Foro wan rij, wan sama teke, yu waka gwe so. Un no abi toto kon, un no abi toto. San un e fiksi? En di mi si a probleem, dan mi teki op nanga partijleider. Den man taki, ei, meki un du wan sani gi a volk. En a volk breiti, ma wan pikin storing kon dati, ei. Dyugudyugu de, a sani druk tumisi, covid, dan Bordeaux no e hori ensrefi na covid regels, disi nanga dati, bla, bla, bla. Ma oh my God, mi man hori den sma fu angri e kiri, dan pakket e psa. Efu angri no ben e kiri den sma, den no bo broko a wagi fu go ini sei toch. Dus efu a regering fu dya uit, efu den feni taki mi du wan sani fout, dan mi no sabi fa mi mus taigi den. Ik heb geen woord. Bo don tok den sama o bo kon kon. Ei, chef, rei a wagi kon gwe. Chef, chef, wacht even, wacht even. No wan sma no de ondro a wagi tapu un losi, wi o gwe, problema pasa ya. Wi á wani no wan problem, un primisi. Hari a wagi. Fu dya uit, mi wani taki ook tu, efu wan sani feni presi nanga a bepaalde sma na pont, san no bun, san no please en, I'm sorry. Yu sabi, sorry, a no mi wani en so. Ik was in de grote truck. En a pikin truck ben de na bakasei. En di den sma no man hori densrefi na a GOVES-regel. En mi taigi den taki mi o gwe. Want mi kisi probleem. Furu sma lai tumsi en den no wani snapu a 2 meter afstand. En dan mi rei a wagi gwe, en di mi e rei gwe, dan den man roof a tra wagi fu bakasei. Mi kan taigi yu, mi broko helemaal. A frow san fadon, yu sabi. Omdat a sma abi a pakket fanowdu, a e krei. Mi sa suku en adres later, pe a de, pe a e tan. Awinsi a sma wani taki na Bordeaux du, a no mi du. A sma wani a nyan, a wani a pakket, èn a kon a fadon. Dan un sa luku san un kan du en. Meki a meki contact nanga mi via dyaso. Mi e taki en, ik ben een gentleman. Mi sa gi en wan 5000, meki a go luku san a kan du moro fara. A frow sa fadon. Un doro dya baka na Chotelal, i tyari den sani kon baka? Un tyari den kon poti ini a magazijn, èn un o teki den dya baka. Ma un o luku fa un o du en now. Fa un o prati en now, want a musu prati. Un pramisi kba tak' un o prati en. Wan systeem de fa un kan prati en. Want na wan heri magazijn lading un abi, plus un abi owktu sani na haven ete, san a partij seni teki fu kan yepi den pôtisma. Un no kan poti den sani dati, den sani pori dya, vooral den aardappel nanga den uien èn den so. Dus den sani dati un abi fu prati gi den sma, ma un abi fu luku wan fasi, yu sabi. Totaal pakket san un ben tyari nanga den tu wagi na 2500 pakket un bo prati tide. A heri magazijn, boi, mi no man skati en gi yu yere, ma mi denki, hoeveel denk je zo? We praten over 15.000 en we hebben nog meer in haven. Wat is de waarde van dit pakketproject? A psa 5 miljoen ya, want na landelijk, a project na gi landelijk. Èn luku den pakket san mi verpak now, san mi o du nanga den, den o pori toch. Mi firi sari yere, mi firi broko, mi e taigi. A gersi na wan ogri mi ben go du. Ma mi begi Gado dati, meki Gado teki abra dati, meki den sma no wraki tapu mi. Na wan bun mi ben wani du, ma a no go so bun. Èn mi no wani probleem nanga a regering, èn mi stop a sani. Ei, a sani ya no, a na politiek mi e pee. Mi no de nanga den bomboclaat sani dati, yu ferstan? Wi o siki. A no politiek sani mi e du. Want verkiezing de pas 2025. A kondre tranga èn a no ABOP go teki a kondre so. A no ABOP meki angri e kiri den sma. A no ABOP meki heri foto e sungu. Na so un kon si en. Na vernietig, vernietig, failliet, failliet. A regering san sidon now kon teki a sani nownow sidon na a sturu. Dan un e suku fu herstelling, meki den man san de na oppositie, meki den no suku fu boycott, chanteer, chanteer. Awinsi yu o wani chanteer, a chanteer o drai kon te ini oso kamra. Want unu no man chanteer. Daarom meki mi no e prati lanti pakket, mi e prati ABOP pakket. Bij deze wil ik iedereen bedanken.